chuara khoni biri cigarette, teibo tongo dendret tablet. Chuara khoni biri cigarette, teibo tongo dendret tablet. Kephek manwi chalaiwi bike chaloklaio. Kephek manwi chalaiwi bike chaloklaio. Bumano bo siniya, buphano bo siniya. Bumano bo siniya, buphano bo siniya. O jora lekha swrwngya hinkhai borok se hinjakya, borok se khasokya. Chuara khoni biri cigarette, teibo tongo dendret tablet. Chuara khoni biri cigarette, teibo tongo dendret tablet. Kephek manwi chalaiwi bike chaloklaio. Kephek manwi chalaiwi bike chaloklaio. Bumano bo kiriya, buphano bo kiriya. Bom tom tongwi bo bokhorok kwrwi hai. Tabuk hwnkhe tei kaisa chini Jadu Koloi ni puila Jadu Koloi ni rwchapmung. O Jadu Koloi jarokno bang Bondona Noatia songrokno, Anil songrokno twlangwi Doordarshan rogo program khaio ang. Jara Doordarshan siniya, Akashbani siniya, o origin je chini Jadu Kolija folk song, amo pran gwnang, lama gwnang, amono taibo rich khlainani bagwi aro da Probir song bai da Subhas bai sawibo bibhinno dophani tabuk ang Korbong rok, nini Molsom rok, Kaipeng rokno twlangwi amo haibo jogajog khlai tongo ang. Amtwi rok thani bo ang bwkha tongthogwi no chini 19 ta dophani bising jottoni songkha kom khai Korbong rok. Oro chini college o khoroknwi puila college o porimani degree college masa thwi thangkha, masa khe tabuk kwthang bwrwi. Ang amo rok naiwi phaibaikha. Chini Korbong rokni group D khlainai bel tongnai sanse kwrwi. Khe borok hai rokno rajya sorkar, ADC sorkar bo kisa naharwi twi dulwi tongna nango. Khe tabuk khai Jadu Kolejani. Jadu Kolejani sur. O khulpang le bogolak, o khultai le lolai. Khapang bogolak sini na kiting chongbwk. O nwng le bwrwi ba cherai phakchini khumuk kanai bwk. Twma khumuk ba kankha kiting ba. Hangkai bwrwi, bwrwi hinchire. O da chikon, ang le cherai ba bwrwi bwsa ba. O ang le bwrwi ba cherai bwsa kahai, ano yak tolwi twi di, da chikon, ano yak tolwi twi di. Koloi sur bai bai sere sere. O khulpang lai bogola, o khultai lai, o lolai. O khapang, o bogola, sini, sini. Khe chini koloi rokni, o tam kabon, tei kaisa, ko, chuan cholai phuru sikla sikla rok. Taisa chuan cholai phuru khe awa rok chalaio, sikla sikla rok tongthok laio. Khe, aisu tau jalai, rai rai ko jekha, takhongsa koche yakhu bayarau. Aisu tau jalai, rai rai ko jekha, takhongsa koche yakhu. Hwnkhe, sikla hante kata bo kisa, kisa hante. Taisa nongra di, dada, taisa nongra di. Nogo thangsinai, abang nogo thangsinai. O dada taisa nongra di, dada taisa nongra di. O dada taisa tongra di, dada taisa tongra di. O abang nogo thangsinai, abang nogo thangsinai. Nogo thangsinai, abang nogo thangsinai. Tak dum, tak dum dum, tak.